primus preceperas me intrare in tine ecclesiam tua. Omnis populus eius gemens et querens panem, deterum preciosa queque procimu ad refoci lana anima. Vide Domine et considera, quoniam facta sum vilis. Transitis per via, attendit et videte si est dolor sicut dolor meus. Quoniam vinderiabit me, ut locutus est Dominus in die ire furoris sui. Excelso misit in eminosibus meis et erudibit me. Expandit rete pedibus meis, convertit me retor sum. Posuit me desolatam tota diem errore. Vigilavit jugum iniquitatum mearum. In manu eius convolute sunt et imposite colo meo. Infirmata est virtus mea, dedit me Dominus in manum, de qua non potero sum. Convertere ad Dominum Deum tuum. Yeah.
Seni ores apulit
Traditora autem delite isi Amen.
Right.